an fet, feminizasion, nou remarke ki se souvan par rapor a partner osi, donk souvan ena enn inflians. Exactement. Me osi, bann madam boukou pli inpakte diferaman konparativman ek zom, parski bann baryer ki bann fam fer fas diferan. Par exanp, ena de trwa semenn, nou zwenn enn dimoun ki ti pe dir, be, li difisil pou li mont lor tretman, par exanp, parski ena ti baba ek li pa kone ki pou fer ek so ti baba pandan ki li al lor induction, ki li bizin res pandan plizier ler laba, pena personn pou gid zanfan. Donk sa, se enn baryer, li pa kapav mont lor tretman. Donk, wi, ena feminizasion, me osi bann baryer, zisteman, ki zot fer fas boukou pli difisil e kontregnan, e mem taler la, koumansman nou ti pe koz stigmatizasion ek diskriminasion, bann fam fer fas pli boukou stigmatizasion ek diskriminasion par rapor a konsomasion ki zot ena, e sa kre ankor enn serk visie, ankor, kouma nou koz sa, ankor enn troma adisionel lor limem e kouma sa inpakte so konsomasion. Donk, par exanp, enn fam ki konsome e ki ena enn zanfan, li pa pou zis ena tit enn dimoun ki konsome. Li pou ena tit li enn move mama, li pa kapav get zanfan, dimoun kapav denons li e CDU kapav vinn pran zanfan. Donk, ena boukou, boukou pli kiksoz ki kapav inpakte zot e ki ranforsi sa zafer, be, mo pa santi mwa bien, stres pli boukou e mo kontign konsome. Donk wi, vwala poukwa feminizasion ena enn gro linpak, kouma dir, lor konsomasion.